Dzisiaj wam ogród pokazujemy. Tu jest od naszej babci, prawda, Olek? Tu. Babcia tu warzywa stroi. No. No i tak długo to są Ojko-Patrykowice. Albo Patry-Ojkowice. No zobaczcie. Chcesz powiedzieć? No. Dobra, ja to filmuję. No zobacz, widzicie? Wszystko. Ładnie. Zobaczcie, Olek, chodź. Widzicie? Olek filmuj to. Tam są pieski nasze? Nie. Gdzie one są? I pokażemy im pieski potem. Ej, i wam widzowie potem pieski. To weźmiemy. Tak, prawda? No, jutro. Okej? No, pa.